Mirelgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayamu bikas NBS na ikok no na taram nokshari mayangi mafamda kudol tamchena bagidamakta ngasi su wakhal na mapungpha na sagasaduna izaba full horror story makakpuduna lakshari Wari asigi mamingdi MANGPHAMGI PHINGOU SETPI hausik kari karam oirakpagi wari asi mayam punna amuktaminarasi Ningthamtha poinu laurok matamni temba samput khoirobagi lau karakli sangari ama thauraduna shum lakpana khogi mangpham manak yausilakli mangmaya aduda yasanglakpagi mamli ba matamduda mangpham mathak aduda angauba masu ngakta setladuna masammana aduna mamaida pungkup kupthana makhutna mamangda punduna leplambadu hek thengnaruni Tembana Ada mangpham mathaksida nupi macha ama matungda lipisibu karinguni hangtakti akhoi khulsidadi misi minadi yaude mangda maira katpa lakpadi mande is mawng amani da sidi asumna haina temba sangari do leptana thaurakli nupi do adum lepibra haidana tunghanduna amuktang yengthokli tembana amuktang yengeda tunghanduna aigi mitnarana as lipine kainong niya siya adum lepaga layrana chalaurageda aida yum yawnanaba temba numit adumadi mayum yawnanaba hankredo temba na butla layra khangdaba nupi ado thengnaba ikuidana khulduda nupi ama sirami laikai potpha machada mayam punbada ninphong ngangnarami nupi amana As onthok na bo nungaite dai siet haba laikida basa ikhang khangawdana hek laikide nupi amana amuk hoinya itik ni hek laikide yam nungaite da adu isiet habana sigada bo numit amu watli ngaidana law halakpagi karakpada ai koi kulgi MANGPHAMda nupi ama leptuna lairami haye maduda mana kauduna kanano hanglui haibra Ado numitudagi masyado inong nungaiti na layramebu hay niya mo'y umungi mina haywada. Nupiya maduna, hay ma, ado di ay ditade niya, kamain taurisa no stanjare da ontok na. Nupiya maduna, handak kulgi lay harawa matamdasu, tinulay mo fataba kaya na matipong lani. Nupipok pasing mayralan tuut hanggal dat kahay na yam na tawkido di. Nupiya maduna. Hoy ni adu budita kini as kandreda misi mina yauba sinungaiti ni tiamba supot phamdagi macha apikpadugi ngamu khita laigi edana pot pham thoglakpani tarami chanaramli ba warido madu tabada masadu thuk lauba ma phawi mana nongma MANGPHAMda thengna khibadusu ningsinglakli khallu raga tiamba masada akiba ma phaurakli Mahaksu laira mira khangdabi adubu thengnarubana akiba phauribani numittu su hauki mathangi numitni lau khauba loiraduna tembaga laikai nupa nupi kharaga yum tamna halaklami shum lakpana MANGPHAM mayado amuk yaurakli tembadi masado khauktak saraban adubu mi kharasu yaubana thoini henadi khalludri Lau khaubi mayam marakta yaubi latana kulang lau khau isay sak-saktuna lau karakli latana tamna uriba karira bukse pazayda ningti zayda iyeng bagi penba naideda malem layman na hakse kuthay binido kayam kuy na yengba pangjagadoriba pazaraba karila buksingse nupa mana amuk hayrak lami himay piyama lata ibiyama Onthok na suhay na sa ida, isay ga sang pazay tabag surubag awabaga loy ni hekawida nupa mana asingba pungkaw hey latana karigino khangde ngasidi isay sa kang sakhek sak ngakpa adu da saktok libani mayam punna hahay da namaning danokli sangari tauriba timba sunoi adu tanjado da tiemba nokpa leptona manglom da haifet yeni Ngasisu mamanggi matawgum nupiya maleplammi temba swai lawi ngay hakti temba na karino ay kakta na uba uirip sala maningda pamliba mo iti amat ta uda ba salo kari mataw no nasibo kanamta kayam ta kairak tini
ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔꯅꯦ? ꯑꯁ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦꯗꯅ ꯈꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ? ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯊꯥꯖꯅ, ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ, ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯆꯦ ꯂꯇꯥ ꯍꯣꯏꯗꯅꯦ ꯂꯧꯈꯥꯎ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯅ, ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯁꯨꯛꯊꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯊꯥꯖꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯇꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯍꯧꯕꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯇꯅꯤꯀꯣ? ꯇꯦꯝꯕꯅ, ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯇꯛꯇꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯦꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯟꯇꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯇꯣꯏꯔꯦꯗꯣ. ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯀꯞꯅꯕꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ. ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯆꯦꯗꯤ. ꯊꯥꯖꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏꯀꯣ. ꯏꯆꯦ ꯂꯇꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇꯦꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯟꯇꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯅꯗꯕꯤꯗ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ. ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯏꯁꯥꯒꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯏ. ꯍꯟꯇꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯃꯊꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯉ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ. ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ. ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯅꯤꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯄꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ, ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯤꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯊꯥꯖꯁꯨ, ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯞꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ, ꯑꯁ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯂꯤꯅꯦ. ꯃꯪꯐꯝꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯩꯉꯨꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦꯗ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ, ꯍꯤꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯒꯦ. ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ, ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯦꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯇꯧꯏ. ꯏꯇꯨꯡꯗꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯩꯅꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ. ꯍꯩꯅꯨꯅ, ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ.
ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ 이반이 야우나나바네 깐나 하이락바니 라이푸나 비야이누나 호이니 따우다바 야브라도 숨나 누밋 카라수 하우크리 띠엠바 아마디 юм탕나바기 토이비가 마짜누피 라이사비 메미가 타박 아마 짤루바다기 가리 파락따리 하이다나 람비다 탱나라미 띠엠바나 라우 까락바다 아도나 뿐나 산가리 똥돈 할락미니 띠엠바나 사미 미기 하와이 사르도 asnanena hawi na buwang toiba sabasidi mimina mina su loina hawi haibira ida mama temba toibina khangdeni nasana tek tauri jani hausu haubani sumna wari sana duna lakpana mongpham mayadu yaurakledo mama masadi maningda phamduna wari sanari tembadi mamit mana kirup yengladuna koyengli masilda suartiti roro aidana hairi sum hairambadagi khangleplepi ure ngasisu kurau mathakta tongduna lairamliba but nupidu nahan makai mamai udabado ngasidi uri karum tauraba mamai mamit nama amadi manaton yaudraba saktam ahanbu ubada timba kibana loy ngasidi nahan makai di kiba kaya phaudabani ngasidi adukki mati kisari adubu maningda phamliba mama masadudi wari sanaba lipti wari saduna nokli ngai hak lairagadi yum yaurakledo temba yum yaurakpaga magi nupi kauduna hairakli nupi hai nupi tabra ninangbo kainum tori sase mayok thoke mai kita puraune thajana as kaidaure moi babwa ha se mai haibodo sida laire mai kesi tiembana khangbe ai sase thak nikli aigi mitta uraklibado asengbra sumrai khangdi thajana natte kai uraklino ba ha kari uraklino temba mana urakpu khuding magi nupi da tamli magi nupi na khalli laitin ongnarakpagi niedana thajana se kashu tawroi se moi pabong suri tapham sida phatre imung sangsi se aduga phachana potharurasi tembana ayam kire suna tema ki hainan adum hairami numin adumasu hauki mathangi nonganbagi ayukni temba mikap thoglakpada kapna launaba tengtha kholgi makholna mangoi ha oi tarakli mikap mapung phana thorakli tembana kari makhono kapagi makhoni ngisida kanagino kaidawa yauruba chano thamoi songna tengthariba sibo tanjaduda magi nupina manakta sanglaktuna mamit manai pom na famlaraduna tapna hairakli hagot na ba't aubirong mo babo? Timbana, maiko, kapag imakol tari ba si kadomdano, kay daw buki kaplibano. Tajana, may babong, ngimito, nga si ayu hawalak pada, ay ko'y mayambut hadok to na amok na halak loroy da ba, layram lenda, mapugi kuyada layro na batchat ka. Kapli ba siya, isiye to'y bini, machabu kau do na ting tari ba ni? Timbana, ha, kari, siri hayba. siya haina tiamba mangduna ngihak phamlambadagi wanthagi magi no pidi mapuroy bagi matawdo pakhatna koisen senjari tiamba mana uriba thugliba thaudok singa sikhanbada gyan tadre mathong khangdaba thaudok ngakta oiri ena suwajari mangumlaba thaudok ngaktani aduga mangni hek poksaba machani khanjariba memina manung matam sadana laikhidrabada ena thamoi soksani ngay haki matong tiamba wakal tarakli mana wakal tarakpada machanupi apikpi magi nupi amadi amaibi hainu famladuna layramni hainu na nangbo gyan tara bro kaisu tawroida thabak nagawa baga wakan na nungaita baga tawribani kaisu tawroi ningthi na potharaga phanida tiamba na imamaibi aigi sanupi se kaisu tawroidra hainuna kaisu tawroida kaisu tawdana nangina nakta famlisidi thajana imamai bia aidi pakat lubrabani
ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ. ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯇꯪ ꯂꯩꯖꯕꯤꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯣꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯅꯤ. ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯌꯥ, ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯖꯒꯦ, ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ. ꯍꯩꯅꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ, ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯪꯉꯨ. ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯃꯤꯒꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯗꯕꯒꯤꯔ? ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛ ꯊꯩꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ. ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯗꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯂꯩꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯗꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯎꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ. ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯗꯣ. ꯇꯦꯝꯕ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯣꯀꯣ. ꯇꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯩꯅꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯣ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯤꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯇꯦꯝꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ? ꯃꯪꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯛꯇ꯭ꯔ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯦꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤꯁꯨ ꯀꯥꯡꯂꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯛꯄꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯃꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ. ꯇꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨ. ꯁꯥꯔꯅꯤ ꯑꯃ ꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ. ꯇꯦꯝꯕ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯖꯕ, ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕ, ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ. ꯁꯨꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯖꯩꯗꯨ. ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯠꯇꯨꯕꯨ? ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯥꯞ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯃꯣꯏꯁꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤꯔꯥ? ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ. ꯇꯦꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅꯤ.
adubu mana but nupi aduga hek hengnaba nongainbaga khuldugi nupi amamum hekta sirakpasina tiemba wakhalda laitapam khangdraba wahang ama tattana hanglakki adubu men mandi tajadi nongma sum hawkhibana matam kharasu hawkhri nongmagi numitni laurokpa loinarakpada lausan kabagi thinba chatli tiembaga mamanaba thaunaga loinana sarada thaunana itaw hantakti aikhoi khulsi awana yam nangleda isingsu yamna wanare phausu yamna loknade tiemana achumbani itaw thaunana nangsi hantakti yam lemkhre hanadagi kharaga lemjara waga kaya ngangandrene kaidawragene nangbo tiembana kaishu tawdei itaw ai hangtakse isasi ihai hainindi itawgi oibaduda ai ngasisu laksaribani thaunana hoine aisu yabirakloidra khalorabani adubu yabirakpa yam nungairi itaw aswai mongsong kharo oibasida amukta khangkisi lamsang lakpani na mapal yam thokningle amukta khaidokhige yum yoba nangdau mandra mataw thaunana khamo khairakliba mafamadu aidi mangphamga tainaba mapadani temana khairakhi itaw swaidadi nungaitri sidagi khara chalaga oina khamagi maduda thoklo thaunana swaida kaidawi haino yanise swaida khamo ai yadreba mi khara latpa swaida thokpana phadoini mi lakra khotpra itaw amukta yenguko si hairamduna thauna mapal thokningliayana kumthakri temana hairabasu tadri khambaga nanghaudi songthakibana hali temadi pakhatna lairingai tanjasida tema ngasai makhai yengludi sum yenglakpada urakli khorau pandi matoladuda bhut nupi maina mamai sakhibagumna panbi adubu leptuna lairibadu midang wairam mamsutpaduda angoba fi setpa masam kamlak yawiduna lepladuna saurangna yenglibadu ubada tembadi kibana loirido laurakli yamna kanna thauna ma sukhangna senthoragli tembana ima thauna kaidori tawha adukana lauridobo islawailu tonga sali tema masa thak thangnikna makhut thinduna hairai yengotu ada leirisi but nupi sengo thaunana kadaidigi but nupi nongi tawnangso kira ba wangakta ai sum kisareko phagi dige temana itaw yengotu kurau mathaki matol lepisi thaunana kadaidanone mahakni yenglobadadi karimatak laiba uramdi aduna tembagi mawongdo phagi tawribani edana thaunana hairaklami nangsisu itaw ai kinabani haidana hekta haijeli phagini kaina matang sadana selause yum yawnaba chatlasi sak lambana suyadri aidi ado ai thawraklagesi sangarisi nang tonglausi temana itaw ayam kiri itaw sumna sum haiselakpadagi thauna sumong phammayagu oirakpaduda khara kirap tawrakli panthaba sumdre khanduna thuna yangna laklammi thaunana tembagi nupida lambida thokiba thodoktugi matangda wari pumba khairammi thaunana itausha mawonga matawri wakhal pangkhanda khanchila mali phasina akhangba mata amukta yengthoknaba tawsi thajana hoi hangtakti magi mawong matawse yamna honglabani machaga laknadana sanaduna leiramamana mangduna adum tumin pamlaga hekta maraiba aisu tawfam khangdrabani waring ayhak sanaraga thauna su hankri numit adu su hauki numit kharanigi matung thauna gi mama laikhidabagi pau taraklammi yembana kari itaw thauna gi ima laikhidre haiba oigani shoidana oigani thawai tabu pamba migi thawai mirel bolauba thawai lakbi bhutnupi aduna shoidana tawbo oigani thajana karino ngangbiribadubo morom asibadu ngehak hangba chatlubana phani luna tinabanina yaudabasu nungairoido tiembana bhutnupi adudi haraubana loiramlani mahakti asiba mi urabadi yam haraubani thajana mathong maramga amata tadeda karaidigi bhutnupino haujiko moi pabong soirolda lolaga leirage haibro chumna thajana mapuroibana nganglaga leibado yararoi khanduna mapuroibaga loinana thaunagi mamagi poloiba yaunanaba laklammi haibaga tawbaga khanbaga oibaga chap manaba haibado oiri thaunagi imung manung mi khuding kapna launari
ꯇꯦꯝꯕꯁꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯣꯡꯕꯨꯅꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ 이khang khanghaudana nungsit mapi ama lakli yamna kanna silakli humsilakli nungsit mai kai khangdana humlakki mamai mamit uisanduna khangzari kharadi aduga tihimbasu lai laiduna sugattuna yengbada kurau panbi masamada lepladuna mamit khana usittaba minuk amaga loinana masil nama singkhatna ihing nahing tairaba sakphamduna nokli mi siba khuding but nupi mahakna mangpham asida harausariba timana leire mafamduda lairamba miyam pumba ikhang khangna timadi yengi makoi miyamdi khangdabana kaidaurage edana ingangaknari tembadi but nupi adubu ayuk nungthil numidang haiba malaitana adumak mamitta uridu tilliba miyamnasu tembagi mawongdo machi masi murum ngangnari ngauraba wakhal tadraba amagum temana asumna taurakpasidadi angakpasu phawri mapuroibagi mataududa thasadi ikaiba phawri aduga masu angakpasu phawri magi soyo lonbadu hawraklani khanduna laikai pakhang macha aniga yum phawwa samduna pukhi temba tung handuna yengladuna machildana leire haiba wayasi hairaga lauduna sakki leirabani ko Noi kisadra, aidi kisay, lao chasi, lao, kisadra noi, aidi ki. Yembagi mawongdo, taibang kanana uba matamdadi, wakhal tadraba miyo yamagum ubiri. Aduba mahang na uriba dudi, mahagi mamitta uriba mayama sinadi, mahagi mamitta uriba, but nupi adubu lairi haidana, mayamda hairibani. Sumna tiyamba, nongmagi but nupi adugi wari tamak tamduna lairamido. Magi nupi thasa phagi mapuroibana hairiba mayamasi asengbara karino atabi amana khai sengma ma khangninglakli aduna amaibi hainugi manakta laktuna hanglari thasana ima maibiya amukte yengbiyo aigi ipuroibana asumna tawraklibase kharadi makuire aisu ahanbadadi sumna ngangseriboi makhalli adubu sum toina tawraklabasidadi wakhal sida chingnaba ma phawrakli Misiba poloiba yauru halakpa khudingi asumna hihek taureni ima maibiya hainuna yengsi magi se kari laina layong no haiba aisune harauba chatpanina yam chilli hausikanse aduna mi pak yengdrabani adubu nangi se tangai phadana yengba taredo hainuna wakhal tauna mapungning sangna lai yengle hainuna Aisum ludauri daibirma nangi napuroibase dasa khara pangde ayu korau ibada laimasu ahum kathuudo aduga laimang yeli laimang khuiromdaba yarot aduga mamang mahadanya akiya khang uba khotpa yawi hek aduga masada thawayama inbagum wene ha thasana kari thawayama na inay haiba hainuna Asiba thawai amana inbagum mawido masini laimang hairibado panthadana laimang khurumbagi sanaba numit ama yenglaga khurum thoknaba tausi natrabadi phiyanduna lamjau sorok taba yana laido mamai thangdadi thajana imamai biya ipuroibabu amukta phanaba layengbiyo ai khoidi karisu khangjaba nattedo hainuna kaisu khaluranuda phanaba tawbigani adubu hantak lakliba hapta anisimadi aisu kamdauni taurisidia sumdauro tembado mapalipal khara thokpa tawaluranu warabasuwana khanglo aduga thokpa tarabasune magi ngakthoksanaba jantra ama sembiramlage hayengdo lawbalau ai sembiramagi jantrado madu siallabadi karisu laitin sangbangam thajana Pani amaibi hainuna haibagi matung inna tembagi jantra ama sembiduna sialli madu sibadagi di temba khara makhaidi parammi laitin sangdanaba sirabanina sathok khotokpa amma thengda oirabasu thawai lakpi but adu ukhidredo akiya khangsu khara makhaidi paredo masado hanagum soiron lonbadu sulekri adubu mangduna tumin fambadi adumak tauri
Nomugi numitni. Tembaga thaunaga hulgi pakhang masa kharaga khunja amagi phau yairubagi sandhya matam oirakpada karakli. Sum lakpana laukhong mayado yoksilakli. Thaunana pakhang matam oiringaido nungaibanida ha itaw temba. Tembana nungai ki itaw matamdo halaklaroi ko. Thaunana pakhang masa singthi ubada amuk pakhang oininga ibo. Haha pakhang amana Tada anigi warido pakhang aikoibu ubada yamna sakseba malida. Haha pakhang amana karidi upai lay nupi ang layrabanina ha haujiktia. Mayam punna nokmini. Konjel do na pungning heknili mafamdo. Ngayhak wari watay tauraba matung noklamba makol marakta. Nupi amana sitha dana noglakpagi. Konjel ama may kay karomdagi no kangdana taraklamida. Tiembana Kanano ay ko'y nanokliba konjel marakta. Mahakso sitha-dana nokpa yawriba sibo. Nupilay ba sala ni soy sibo? Law subi singdi nga saay na hanaramlanida. Taunana, kay dawri itaw, kari haybano. Tiembana, itaw, nupigi konjel ga tadro soy sibo. Law subi sing layribra ni hawsipo, soy sida. Taunana, kaday digi law subi no da itaw, nga saay na mayong karaga tumbago yaw naramlani. Pana tiengle layramaroida. Nupi konjel ga muktara iro. Pakhang amana una siga thanakiba laibro tada anigi wari sibo. Pakhang amaduna yaida itaima singda kaisu haidok biroida. Sumna fagi taduna matoi. Ngayhak layraga amuk kapagi konjel tarakli. Temba singnaba na loiri. Karibu thoklaga ba haidana ubadi fangda. Konjel tamakta. Konjel duna mabu tattana wang hangalli. Manak nagpaadwayda layraba sala haidana laukhong du sulan thoraklaga mangphamaya oirakledo. Nasay makay taramba konjel do hena naksan na tarakledo. Temba sangari taurambadagi sab hek lepi. Mayampun na ngak na tihimbada yengi. Taunana, kay dawri itaw, lepladi, ya kidrabro na sangari sibo. Temba na, itaw, makonsi swaydagini, napiya magi konjel ni kapisi. Swaydan itaw. Taunana, itaw, gyana muktang tawksi. Kadaidagi konjel wakal no oiramni. Mangpham mapasida nang show ontopanida. Sasisi, pakhang amana. Hiratada, ay ko'y asuki hami sibu. But oigera lai oigera, hekta panaradawni. Tiembana, itaw, ay natarisi aseng makoni. Amukti hingo ubrana, ayam kiri itaw. Taunana, kadaidano tidoy sibu itaw. Nang yek hayusima, sasisi. Ay pakhang masasa noyamana sangari si tauro nang tada tiembasi masakra nungay tramali yum na ba tauro sumna hayna duna lakledo tawai lakbi bhutno piya dudi makoy na tauri ba sangari dugi maningda yeptuna tungduna lakledo inarakli tiembagi matung ngay haki matung mayum yaurabada sangari du sukhamduna tamkri bhutno piya dudi Ingkolgi sumang matol malay pambigi matonda tongduna laikri. Tiemba masado iwawa na halakli. Tiemba na ay natarakiba konjel dugo asengba oiganida. Aduga makoy kanamta na tadaba ay kapta na taba karigino. Tajana pothana ba tawbiroda waba na bu loiraba mali sakpamdo. Tiemba na nupiya magi konjel tarai masaydi kapawiyamna. Tajana wakal na oirinida kanjin biruranu hena ima maibida yenglaga panida. Tumna numito hauki. Numit nini layraba matungda. Naan chakmina ba yawba pakhang machamagi. Machan nupi mama mapan luna yoksabi nupi machama siri haidana laikaido wawa lauri. Toibiga tajaga wari taurammi. Tajana. Hantak siriba kunsigi nupi mayamse angakpanida ko. Ay isa pawba pakat papawrai. Nupi kaktamagsi. Isilata sibadadagi dumhawuklabani. Kul sida awa na tarik libasi. Mamangda budi isiyat habasu laikidre haibabo. Toibina. Mani. Matang sirak liba mayamsi. Ay janupin na itong poksyabido. Mahaksu mama ay butadok laga heksat kita. Mapugi manakta. Tajana. Asumani isi. Isami mido nung sibani. Adugay siya. Wafamamana, nanaw no pana nahan pausing bakarak pada,
nupi amagi kapagi khonjel tai haidana yamna toina hai mana sumni hek haibaganya ikui dana mi adum siba masibo thoibina tan chanaruba oiramgani adubu inawi ma handak kulse misi mina toimanbadagi kulgi ahal singa watanaraga akang ahi amaibiga tanaraduna thau ama pangthoknaba sinsi haidana hainaba haurabani thajana aduna khwaidagi pharani si asumna numittugi numidang ahingi matamni malhai makhongda tonglibi thawai lakpi bhut nupi aduna athengba ahing khoding taibang misik mirau khultana draba matamda magi tengtha kholaduna tembaga magi tengtha kholduna tembagi ahing tumba dubu thugairaduna temba mikap thoglakli tembana kanano asuk thenglaba hingsida kapliba sibo itaima thoibi oiraba sala taima thoibi di ngasai ai khoida laklamnaga mapamda ahing lekpa chakre asuk thengna ngaihak leiraga amukka kappagi makholdu hena haugalaklamni temba tumthaba yadabana magi nupibu haudoktuna haigi tausai adubu mahaki nupidi imungi thabak warubana kaubaga tada khai nungaina tumthakri macha pikpi adubu koladuna temba nupiduna yamna thina kappaduda mapalda amuk thoktuna leibraiduna amakhutta lartena mapairaduna thongro hangtoktuna thoglakli temana thoglakpa ubada bhut nupi ado ngasai makhai kaplambadu lepkhraga sithadana amuk noglakli tembana kappu tokhreni amuk nokpagi makho karinu tawriba sibo si haidana siaptha laiduna yengidu adubu kanagumba amatta laibagi samildi phangdi temba ngaihak sum yenglambadagi imungda sankhinaba mamai onthokhibaga ngasai makhai noklambadu toklaga kappa amuk haurakli wakat ama tabiyu khangbiyu haibagi matagum tengthadana wahai kaya wakat libagum ningamdaba thaudok amagi wakat pagum ningba kairabi amagum kapli imungda sanglagedana thangba hauramlaba makhong ado khanglep lepladuna mamai amuk leithorakli tembadu bhut nupi ado thamoi amuk penjabagum magi wakatu tabibagum phaushana kappagi makholu nemtharaidu tembana kariguma kharadi laire si hairamlaga imungda sankri bhut nupi du sukappa tokhirami numit ado masu haukri matam kharasu haukhirami hainuna sembiduna siramba jantra adu ikhang khangauduna pokhairaga mangkri jantra du tahauduna phaibak taraba langla tamak tembagi makhwangda yauduna hek lairammi tembana kamdauribano khangde nupi aigi jantra du yauramdri si kona amuk semanba haiduni langsi amukta lauthokasi thajana onthokpanida yamna kanba jantra ni di hairakpani aduga kaino yamna koina busateda tembana kona simasi ai thengi ini memsagi machanupi phaiboki ahando luhongdauba kuidramali moigi pochai khara hondok honjin tawbi waidana hairakpani adu amuktang satnaba tawkhigi hoi memsagi machanupi ani phaibok poi machanupi ahannadu luhongbagi thabakkidamak temba hatu satkri memsa hoigi mayum masi nauna ingkholama laiduna yum sadorakpani yum hongtok hongjingi pochai honbagidamakni temana chatliba memchana temba inau lakpa phareda onthokna laklaroidrana warurabani nanedi pochai singse kharadi honba haurabani nangi sangari duda tek honba haurodo nachan nupi anido ashom anau yumda laikhrabani moiga hontha khotha tauminaroko phani ni temba pochai poduna yum anau baduda lakli ingkholdu yamna ingna signalai pochai hontha dana akoi badubu chattana yengli yumgi maningda ingkhol sauna lai ingkholdu gi loirakpa saruktana mana pungba hainau pambi achauba mahawi shukladuna mangna manana wai tawa temba upaladuda kariguma wakhallama khanbagum mamit kuptana yengduna lai tanjaduda luhonggadoriba memsagi machanupi ahan phaiboki ahan isanna kauraktuna wa hairakli temba kauba fana kuina tadi ikhang na hairakli
ตาเตียมบ่าโหตาเตียมเบาโปเสียมุกตะทางดาราสิละโอตาเดนี่ไกโนมามิดกะกุบตะขยังนิสิโบโหตาเตียมเบาเตียมบนะฮะกะริบาสันนะโปโตทางดาราสิไฮบันีงาสายดิกาวบันีตาเตียมบดิตาดรีอาดูตะกันนะกาวบันีไกดาวรกิตาเตียมนะกะริยังนิโนเตียมบนะกะริสุยังเดดาโนยุมเสียมพัซยหิงโคงนะกะสาวริบาเห็นสังมายามทัจินบยารานีว่าให้เฟดให้ดุลีเตียมบนะอาดูกับปวดทางบ่เขาครีเตียมันยังลีบดูมานาพุงบ่อุปาลาดูดาอากีบามากิสักลอนกุมการีกุมบามาสิงนานะมุสินมูนาอุเสียกอามานาตงยูนาไลบดูบุนียังลีบทับกนยามบานามาให้มากิเต้าบยาบทับกกายาเต้านารีดูปวดวันบาอามุกสุดสัลลีเตียมบาหานากิยมมาดูดาเตียมบานะนี่เมมซาปวดที่แกอามวัดลีกีคนดูบาคาราดียามินีโฮลิเซนะเมียมซานะคาราดีว่าลินนังบัวว่าฮาราบโรอิมมาอินาอุนาอุนาหงสินบานินันยาคาราดียามิโดโปชิชุว่าฮารากัสุอินาอุสิดีปทาฮวนบาไฮดุนีอาดูกันนั่งนะฮันตักอามุกลากปะเดติญานาจันนุปีอาตุมบีเบเมมโดอามุกตะยาวฮัลโอทับกตาวรีบามายามสิกิสานุงอามุกตะสิลันเกมานะคาราไฮบันิสักคุงกิทับกเซฮอยนี่ยาฮัลลักลักสีไฮดันตีมบัจจัดครากะBebem galloy na nahanagi yung madudalak lido. Mamamim sana ay bagi matung inna mateng pangliba singgithak na sana na basilangli. Tabak sum taw nari mayamdo. Matam suwa haw kibana fana tengzi laglaba fawba pot wan badi loydri. Ngay haki matung laykay yung tangkay tang nabagi mateng panglamba singsu numita silakli hayda na mahay mayum hanakri. Emba kaktamang ay hawri. Aroy boy na potsay karatamang ngayrami. Ngamsa na hayraglami. Temba, handa ki pose tambat sat pasida nasan ga ay gasuya hawragedo. Nang mama na magi hambar cycle sida heklak sarani. Tengsu tenglakle. Gyan nga taramaroy. Isando sahiri ba mayam sina hayeng loy salagi. Nga sige di sana tak na batum na hit na nabalang luba na parani. Hay bem bem. Sat na ba taw sido? Emba na aduna di parani ini. Matam si kangaw di hawkiba, nintam taga waibane. Bem na, ima, isido matomta nungay ramoroy, lao salasi. Sumna timba miyam sama de bem punna, pochay karaga piyom karaga pudo na, sangari tu talaklami. Sum laklabada, mangphamlambi faw na sat kadori bado. Maduay mafamdo yawrakli. Timba masado iyay hainadaba, manam mahapawrak pugumtawi. Adubu kay subudi haidana dumaklayrami. Sum lakbana mongpham mapado yawrakli. Maningda family ba mamahamasadi machigi luhongbogi matahangda haraw nungay ba wari kaya sanari. Nok na family. Tubutim badi jantra dusu tattu na tahawra banina nga sidi masada akido zungmani yomlido. Asay makay kiramdrabasu mangphamdo yawrak pa matamdadi masado sway law mapawra ido. Miyam sana, kara yang na yawra ba din ngay kranida ko? Ayaw budi yawrak lanida, mangphamaya yawrak le, panglapti siya. Bem na, tati masiyam wazara ba ni, ay ko'y mateng pangbibada, hayeng isigi luhong ba numitan niya? Inamagi asapon mayam ay napina ba niya, tokay na kaktoy ni. Miyam sana, masini, yak ngang basima, kakyo. Tiyem ba di mama masana sanari ba wari yado? Taba nati, mamit manay tagtaka na lay to ni yeng. Uri matam duda, matam kara ukidraba, manahek uba, mamit manay yaw dabi, makut na mayaw dabi, kuraw masada tong do na lip to na laybi. Ang uba fizol to na lay tingbi, taway lakbi but no pido. Masidi, kamlag yaw masamdosu, ifa na, ikoy raga, sarang apay bimali. Masamdo yeng bada sabtra thira ba buto gi saktamdo timba kang na kan na lawrak le ima lay tumin na famla mama masani dusu timba gi mataw di ingangai makoy so pakal mem sana hay timba kay dawre kay nom ni tawray to ba nang bu kay dawre gina bim ima ta timba gi se mamita fatta balay tinga ura ba salo kamay taw ni tawri sida as mafam sida kanam tabulak po udeni mem sana
As khangdene tawrise. Ibema, nupa ani khak adala isitu ura. Bem na. Hoi ure ma. Moi kauduna ne ta temba si mayum da amukta tilansi. Aduna sumgani. Mem sana. Hai ibungo ani kha shom da amukta sangbiro. Mating amukta pangbiramo. Langpaida tabak suba chatlubagi halakpa nipa anina. Temba mayum da tinjan birami. Aduga mama masadugu sumayum yauna tinbiram laga mateng pangbiram laga makoy suhankri. Numitu su haukri. Matangi numitni. Hainu koy da temba thaja laktuna temba gi matang da wari sanari. Hainu na. Ay haraw bani kainya yung da miga yeng da basi kuira. Haujikti lay haraw basu loiredo. Pachana yeng biragedo. Thaja na. Ima maibina simbiba jantrado siringayda kaishu tawrudrabani. Adubu jantrado tahawwadagi amuk hawraklibani. Magi ki haidana hihek tawbado. Hainuna. Kul sida wana karada nati yamna nangli. Nupi ngaktani taway maangli basi. Kulgi ahal lamal karasulaklammi watanaba. Kupna yengdrabadi yaroy dawri. Temana tawriba uri basiga mari laynagani. Tinmu laymu mayam mati pong matamni. Adubu handaki sidina hingtat hekta tatpagum tawri. Tiyembana. Ay di taway lakpigi masyaktu uri. Mana aybu uraga hek haraw manuli. Nong may koy tunggaling kolom da sulayamabani. Aduga hauksik na mangphamda muklaykri. Hainuna. Ay na siyemba jantrado na ngaktokpagini. Hausik di jantrado siyemba da hapna na ba posak kara yam na maru oiba kara ay ngonda laytri. Madu layraga siyembirage. Aduga hangsit na midang wayramda na lay koyram toklasi. Madu da suhe na mayek siyang na ugan na ngonda. Tokliba uhaliba kudingse. Kari maram gino haibado. Nga sigiti ay amok da mayek siyang na ubang pangre. Nam sila isagasi. Tazana. Pari imamaybi soydana maamukta sinsido. Siyom na hay naraga halaglami. Numitugi numidangi matamni. Yum naunawongzin kiba memsagi matsanupi atombi bem do. Dolangi tak na ibadu kabada mataktagi ontaraktuna. Pibam sadana yaisinduna. Kudakta siriyedana mahay wawa launarai. Senduna yengnari. Yumdusu sangadana hongjinkiba oiraga layrammi. Sum hangnarubada. Tawdokto thoklaba matungdadi alsingnasu tahoydi hainarakli. Laikay loyna sangnaduna yengnaba chatli. Maraktuda thasinadi satlagumsi hayeng oyna satlasidana panakana haisabani. Adubu temana yamandabadagi chatlammi. Masanopi apitpidi mabuka layhawri. Memsana. Imadi bem imadi mangsare. Isagi mahut nama oy na loksin biro mapuy bungo. Isa kay na bagi may sakang duna ay hingmangamloy. Imagi bem. Isan na. Nanaw. Isi sulake. Nanaw. Isi nang yaw na nakaram na hingani. Kap na lang na bagi makol na pungin nili. Mafamdo. Masano pilay sabi tagat tiklibadubo. Kuda kihik laytabaduda. Ningba kaiba piyentaba na loyramido. Temba taza suliyap to na yengli. Asibado sumang da putok to na layrammi. Temba bim na hayramba. Nganglamba. Makoy gi mateng pangbibagi. Masiluhong bagi asapot mayam manamagi pinya hayramba. Wahay kayado ning singdo na. Tamoy sok na mitluhan ni pirang ihawido. Ngamdana tamoy puwa ngamdana kapakangli. Temba mamaydo na nakalamada laytok na. Adubo tonggal wang madalip libi taway lakpik mong pamsangbi but no piya do na yeng do na layribado urak lami. Temba madu ubada kanglaw lawrakli. Temba na ima lagay. Tazana moy pabo. Temba laymay da famtado na tunghan na sit do na sumsang silakli. Tilibim yam na su kaydaure da na irang lang na. Adubo temba na uribi taway lakpi but adudi adumak hausik su uri. Mahak na lakli ba dudi bem gi taway bulaw ba lakli ba ni. Mamita but ubada kizara ba temba di ki but layre haydana makut tindo na miyam da takli. Adubo mayam sang do na tembal bulak na raga mayum da pungki. Kumayamo ay krenumit adumadi. Matam karaso adumak haukri. Temba mapalipal to kidri. Mayum da gihen kidri.
Masa pikpaga imong manungga dumaklayrami. Magi nupisu mapuroiba senabadada tabak ama oisaredo. Nong ginomini. Yumtang nabagi toibi laktuna tasagi wari saramido. Toibi na inawibi ma laikai kulsi maungamani handaki tawdok sidi ahal angang kaktana kiba na mapautok na pangamnadre. Tasana aduni isi ay sunung sayamti. Nanaw nupa nagakizayda tawdo na layri. Maibigi manakta setpa pauba ngamdri. Lai koiram na bakaibado pauba. Sa pikpasiga karasanaraga adum layri basini mahakso. Toibi na mani achumbani. Ima maibido yung sidalak na bakaibado adum lakidra bro. Tasana skoy na susetpa ngamdrabanina. Haying tatna ba numit oy haying oy na laklagi hayri. Nahan ay natsarubada. Masu tabag sinba na laytok pa sangdiyada na. Aduga isan bembem sikibado yam na tamnay haynayi. Aduga lehawri ba masim isan su anaba toy na hawihay. Maybi piyay na layini hayda na tayo isi. Toibi na achumbani yam na tamnay moygi imungda natana laykay kulsu yaw na tamnare hayniya. Aduga magi masi isan na machinda lon bada hayri ihaye sumayna. Moygi ingkolgi maninda haynaw pambi manayam na pungbak ama hawri male. Maduda manaw na pi bembem git hawaido tungdo na adum layri haydana yengaga kappagalay. Tajana astalida ko ontok na isya kamdaw ni kulsa. Awaba yam na tarida ko kara layra di mapal tokabu kinarani. Toibi na tuula ubayade ko ayok ng tilda pauba kinarabani setpa. Matay magamagi nupiga na sanariba warido sumangda matsapik paga sanariba timbat sutay. Madutaba da ning singakli. Ngam tsaw ko'y gipot honba ahan bat setpa numita. Mahak na munayeng na laykiba haynaw pambi manapungba. Manana way tabido. Temba humang anapikangido. Aduga masado sorma pi kan na kolakli. Matawdo ubada matsano pi apik pi di kisaba na loyli. Matsana mamagi manakta sensilak na tamlay. Apik pi na. Ima, ay ko'y pabungdo kay numta haure, yengo tu. Tajana. May pabong, kayo ragise, humangak na ngayri. May sisuk sordo tap na bukto holo. Toibi na. Temba, sordo tap na holo kay sutawroy. Tajana. Siya kam daw ni tawri siya. Toibi na. Imong da pusan na patsa na potahan si. Aduga panisi. Hayang paubadang warasuwa na kangasi. Sum na tiyan ba potahan doon na tamlami. Numidang sa ising tong na ba matamni. Tiyan man na mikap tuglak pada. Magi no pinasak tong doon na layring matamni. Tiyan ba fuk hagat doon na. Imong dagi mapal toki. Yam na fing na. Magi no piso uhawdri. Sakta ba mahido kaham na bakot na ring ita. Tiyan ba na. Lakano. Sida lakano na. Ay nang bukisay. Chalo. Nang chalo. Ay gisa sokbiyaroy. Ay gisa di po kibiyaroy. Matumta ang awagom sumang delip to na. Wangang to na layrami. Magi no pitoglak to na hayri. Hazen. Kahino to wiri mo do pang mapansida. Imong dapot haraga laybiyo hayraga. Lao tsanga sila o. Tiyan ba na. Isa pikbiyo po kidraba na wari sa naramani. Ay gisa laytrabati ay kanaga sana gani. Mapuro ibagi maong sida taza taufam sukhang sa dredo. Taufam kangda. Nga siri taza kablak ledo. Magi no pinagkablak-labasu tiyamba lumin na liyap to nalay. Mani yung libang may kaiduda. Sumsumhaw kiba na numit to suhaw kri. Matanggi numit kinumidang wayram gimatamni. Hainulak to na lay kurum na batawrangli. Hainuna. Nga si koram gadori balay si su arubani. Zayga tawgadori bani. Nakoy wa matangang bayadi. Ay nahang batamak kung gadabani. Pare. Haong na batawra si ko. Tajana, pagani mamaybi. Hainuna. Karimataw na gesidia. Hainuna yeng badasu mauredo. Mayeksing na taway lakpi but no piyasina. Tembagi matung ina doon na layri haybasi. Hainuna. Matang kuy na tembagi matung ina doon na layrak lena. Taway lakpi but no pigit taway mirila doon na ni. Mayam na di uda ba? Mana di uba ngamba. Mana urura ba niya? Mayam da haybadasu. Miyam na tasabida ba?
Masina angawbani mimanadabani hainaribani. Magi kari apamaga laibagi inaribano. Tembadi mana naan makai haibado thajadaba wahi kayama ima maibisina hairakpa matamda asumba yaurabada hik kappido nipa waisarabasu. Mana wana ahing matamda mamang mahada laktuna akiya kakpirakiba. Manglaknaba tawkiba kayado magi nupina phawba thajakidaba kayado temba ngasidi pena kapsari. Hainuna kapkanu. Hausikti kari tawduna kokthokpa lambi thiganido. Si haidana hainuna makha taana muglaytay naramido. Thawai mirelladuda mahaki apamba karino haidana maibi hainuna hanjin hangi. Thawai lakbi but adunadi thawai tabu pami hairi. Hainuna yaroi madu yaroi hai. Thawai lakbi but nupi asina thawai mirel tabu pami hai. Madi thawai pudana chu halloi hairi. Is onthokna marai tawkraba oirene. Thajana mamaibiya atopo usin oibe yaba hambiyudo migi thawai bu karamna tarai puduna chalangani. Nongmagi misimina mayam sina kulse pongin nillido. Mama macha senaba machul matnaw kainaba mayam giteng tha ko na nakong sinja yairarido. Tamnaba na sumapaw thokpa ngamnadre. Hainuna achumbani laytay na gani asiba thawai makhoiga layminaba yaba natti. Hayune madu nattaba ama hayune karigino kulsina awasay teng piriba kari pendaba laybagino. Hanjin hangi maibi hainuna adubo maray mara tawduna migi itake karahai makoksage karahai makuchike karahai natay saba mata hayrakri. Migi thawai thabagi wadahai karin asuk yamna laytay na bawaba sibo haidana hainu sukhalli. Hainun hish wari ni aiswa asuk laytay na bawaba sidi amukta tengnadriko. Imay pema masigi laymang sidi ontok na waida ay na tengnarakpadagya. Noong manong magitak laga hangduna magi saktak oy na pitok laga takinabasin sido. Maibi hainuna sumna hayram laga hankay. Shomna na kamdauri maibi piyaino na miyamsagi matsanupi isan na dugi hanabadugi lai kurumbiri. Piyaino na thawai amattagum haksang amattagum punna layramban na nauna taybang thadokiduna satkrabani. Makoy asiba singdina layoy krabani. Makoyga aykoyga samnaduna layba yade. Makoy na lao salasi makoy ga punna layrasi hayrabasu satpayadi. Miyamsana isagi panaba amukta yengbiyo isa ani magsatkrabadi ay di karam na hingawgani. Imamay bina amukta panaba sinbiyudo. Piyainuna wagano kuding mag-iswar magi nongdamni. Sumna piyainuna sulaytay nari kara makaydi parami anabado adubo pungpa pabadi nattido. Numito suhawki nomagi nung tilmatamni kugil ahalamal kaya wata narabamatong maybi anigi mayumda chatladuna hayrari amuktang kul sigi oy na lai kurumnaba aduga temba amadi isangi anabasi kullay kay loy na kangnarabanina makoy gisuphanaba sinbi haydana hayrakli. Maramdi kul sina awaban nang liba misi mina mayam toy na tawrak liba amadi tamnaba na layba ngamnaraktabagi pibam lakpanani. Sumna numit taban yengladuna warip naduna kulgi mongphamda lai kurumnaba tawram ama shillido. Kulgi ahal lamadi miyay salaba miyoy kara yawduna midang ahing atyengba nongyay sabukta punna laklarido. Hainuna kunshigi kunja kudingma pungningsang na kurumnaba haysari. Tunggi ay panabugidamakni kunja mayam awaba taba hemalle. Piyainun hamaybi ay koyani na honasari basi kunshigini kangjaba haysaba kudingma tawdo na laytay na ganido. Tiyemba madi isan bumayam na senabiyudo. Karigumba anaba haurakpaga mamita urakpa tawrakpa taharadi ay koy lai koyrambagi tawram masi pangthok na ba tawrasido. Sumna maibiyan isang duna tawram du pangthok na ba haurai. Ang pamayado da zayga tawduna thawai lakpi buhut nupiya dugi thawai mirel dubu kauthokli.
lairol aduna fana kuina solaba matung nungsit akanba masisilaklammi. Safu amaga loinana thawai lakpi bhut nupi adu zaiga tauriba mafam aduda thorakli. Sujak masam manbi kamlak yauna sangba masam adu ifa fana angauba fijol setna mamit nama yauda makut nama yauduna makhong laibak tadana thoraklido. Mayamdudi madu ubada akiba faunarido. Adugo hainu piyainu anina hangli kari pihendaba laibana migi thawai tabu lauribadu adusu nupi tamak khan khandana atamnana. Hainuna iksu amai bi piyainu laige lairol se taibang miyamda pauselu iksu nungsida apangwa taibang minida. Piyainuna thawai lakpi asigi apambu kudingmak hairagedo mahak asi khulsida sahi khara kuirabagi mamangda mama atombina yoktuna hinglakhibi taibang sintha mapung phana pangthok pangamkhidrabi sanu ningol amagi thawaini mahakna karigidamak asumna tauribanu haibadi mama atombigi miyot hinaida nungaiba phangkhidrabi awabatana masaru oikhrabi thawai asina mama masana harau tayamna nungsina loinaba ubada magi thamoida kalakpa phawi aduna thawai lakpina thawai lauduna leirakpani. Mahak ase mama atombina mai thaduna hathi hairi mana sikhiba ikui kuidana mama atombidusu isingda tasinuna sikhirami hairi magini haidana ek sikhiba numittudagi hairanga matam lakti lairanga matam lededo mabukning pendraduna madudagi mahakna thawai kaya lauduna magi mari makhong thibiraknaba hotnabani hairido. Temba mahakta mamitta mamangda mahada saung kaya piduna uhanbadi karigino haidana hangbada lairam tilam thiba lai tingi mafamda thajaba ama oibana uhanbani. Piyainuna thawai lakpina asumna tawraklibase mana sikhiba matamduda khulsigi khunja kanamta sanglaktuna mahakpu kanbikhidi haidana hairi maduna maram oiraga khulsida awaba nanghanbani su hairi. Yamna paramba thawai se hausikti khwaidagi phatraba thawai ama oiresu hairi. Hainuna thawai lakpi bhut nupi asina amuksu haizariye mana thawai kaya landuna pukhibagidamak waraudanaba hairido. Haidana piyainuna amuk makha tarakli. Hainugi mathangda isangi manaw nupi bembem su mahaka loinana lairam lenda kakragani hairido aduga sahi kodingi makhoigi saruk sakthak piraudo mama masasina khainadana ingna sikna lehallani hainisu hairido. Lanjadraba thawai kayabu sietuna laukhiba kayagidamak hanjan warau binuko aidana haisari pirang sinthari mahaksu. Wari pumbak hanglabada kunja sing wakhal tanarakli mabuk phanaramdaba kunja sing adu haudok asidagi wakhalda soiri haiba khanglakledo matungda taudanabani haidana pukmen paungminarido. Wari pumba maibi hainu amadi piyainuna hairabada kodingmak thawai lakpi hairiba thawai mirel asigi sahi koding sakthak tamba haidana yasinnarabada thawai lakpina lanbi khiba thawai pumba puraduna lairam lenda nongakredo. Sumna matam kharasu haukri kunja singdusu ne tana hanagum ingna sikna harau tayamna hanagi punsida halaktuna hingkhirami. Kaidonungda san mirai naiba amadi fattaba thabak tauroidabani awana taraba matamda tengbang bigadabani faramba kaya otpa naiba henbadagi fatraba oirai. Matangsida wari se mapung phana loisinjari mayambu amuk kanabika NBS na khurumjari.